Hi, good evening, family members khan. Apni khan sob ke aro moi la channel te welcome kuri ase. Aji laga update tu hoile, as per 11 of July 2020 hisab te moi apni khan ke janai dibo. Aji laga update shuru na kura agete important headlines khan tu apni khan ke janai di ase. First te ase, Arunachal Pradesh te choi jon NSCN-IM muria etu opor te kobo. Aro India te ek din te bishi COVID-19 notun cases ola laga opor te kobo. Mizoram te bar bar earthquake ahi thaka karne etu laga etu opor te kobo. RBI laga etu governor para India economy opor te koa laga opor te kobo. Aro etu Paris te etu floating theater, etu movie theater, etu khulia laga etu opor te kobo. Aro etu US citizen ekjon manu para Kerala te thakibole laga mon thakila etu US aro India laga comparison kura la etu opor te kobo. Aro etu Sharad Pawar para etu kun politician para bi public ke sosta na bhabibo lage koa la etu opor te kobo. Aro India manu more than 1500 South Africa te thakia laga aro India laga country te anibole laga etu opor te kobo. Aro etu India te credit card la scam etu manu ke poisa bank te para phasai kena lua etu opor te kobo. Aro ekjon manu para almost 100 manu ke etu laga COVID-19 bemar lagi dia etu laga opor te kobo. Aro COVID-19 laga brief report tu hoile Pakistan, Nepal, Myanmar, China, Bhutan, Afghanistan, Bangladesh, Nagaland, India aro world laga te para moi brief para apni khan ke janai dibo. To first te ase etu Arunachal Pradesh te etu Longding district te etu India Army aro NSCN-IM tai khan tu hoile etu cross firing kura te etu choi jon NSCN-IM morishe aro ekjon Assam Rifle jokhom hoishe koa laga report pa laga moi apni khan ke janai di ase. Kun khan jokhom paishe aro kun khan dunia te chari kena jaishe, etu khan laga family khan comfort karne moikhan prarthana kuri dibi. Aro situation etu khan sob tu hoile bhal hoi jabole hi etu nimite prarthana kuribole apni khan ke bi aro request kuri ase. Aro next te ase India te ek din te 27,114 COVID-19 notun cases ola la tu dikhibo parishe. Aro India te aji para loi kena more than 8 lakhs hoishe koa tu etu bi moi apni khan ke janai di ase. Aro etu la next ase, moikhan huni thakishe ki etu Mizoram te earthquake tu itia itia ahi ase koina last time bi. To etu opor te bishi ahi thaka karne etu state laga government para tu hoile etu center ke facility ekta mangi ase ki etu opor te bishi serious study kuribole nimite moikhan logote etu seismologist tu hoile pathai dibi koa laga center ke help mangi la dikhibo pari ase. Etu seismologist tu hoile etu earthquake kute para ahi ase, kila ahi ase, etu ke skill, etu khan laga, etu scientist koa nishina, etu khan ase. To etu khan ke ai pathai bi aro etu Mizoram te kile etu earthquake tu hoile itia itia ahi thaki ase, etu opor te bishi seriously sabole nimite center ke help mangi la dikhibo pare, etu bi apni khan ke janai di ase. Aro etu la next ase etu RBI, Reserve Bank of India, aro etu la next ase etu RBI, Reserve Bank of India laga Governor Shaktikanta Das para koi ase ki India economy tu hoile ekta returning ahia laga, etu normal te etu economy bishi down hoi jala tu aro poila nishina bhal hoi kena aha laga sign ekta bhal dikhibo pari ase koa laga tai para etu koishe. Aro paria tak RBI para, Reserve Bank of India para India laga economy aro uthabole nimite poila nishina anibole karne bishi koshish di ase koa laga etu bi ekta khobor bhal hunia laga apni khan ke janai di ase. Aro tai para etu bi koishe ki etu tu hoile eneka hi jabole ase, etia fully poila nishina khulibo naparibo, hoile bi eneka hi lockdown bi restriction bi eneka hi thaki kena bi moikhan laga economy tu hoile kineka aro poila nishina anibo etu laga koshish di ase koa laga tai para koa la etu bi moi apni khan ke janai di ase. Aro etu la next te ase etu Paris te tu hoile unique floating theater koina ekta ahibole ase ki etu movie theater ase. Hoile bi etu pani te para ase, apni khan picture te sai ase, apni khan dikhi ase. Yate social distancing tu hoile pura maintain kuri ase. Moi etu tu hoile apni khan karne bishi important nai. Hoile bi apni khan laga knowledge karne aro manu dunia khan kiya age jai ase etu COVID-19 laga alawa etu moi apni khan ke janai dibole mon ase. Aro moikhan tu etu nishina dangor dangor tu kuribo naparibo. Hoile bi bosti te thaka manu hoile bi, Nagaland te moikhan thaka manu hoile bi, apni laga creativity tu hoile use kuribi ki etu nishina sai kena, acha, moi eneka hi thakibo naparibo, moi la life bi age jabo lagibo, poisa bi earn kuribo lagibo. To etu ke hi bhoi kurina boile ki hobo? Etu karne etu ke bi, etu te para bi bachabo, aro moi la life bi age jabo. Eneka moikhan bhabi kena, apni laga creativity choto moto ekla hoile bi apni handicraft hobi ki hoile banabole jane laga bi, apni la creativity tu hoile etia shuru kuribi, apni la creativity hoile bisaria shuru kuribi kola tu, etu encourage dibole nimite moi etu apni khan ke dunia age kina jai ase, etu laga opor te janai di ase. Aru etu la next ase, etu US laga citizen 74 year old pura baba ekjon manu tu hoile tourist nimite India te ahi kena ase. Past 5 months pra tai etu India te thaki ase koi ase. Etu Kerala laga state te Kochi koina ekta city ase, tate tai thakishe. Tu hoile tai pra koi ase ki India te sa time te COVID-19 ke tai khan pra kineka etu control kuri ase, COVID-19 ke kineka etu dealing kuri ase, etu bishi bhal pra kuri ase kola tu tai dikhibo pare, tai koi ase. Tai koi ase ki etu America te hoile bishi chaos ase, etu laga opor te loina bishi tai khan confusion aru bhal pra control kuribo napare. Aru tai pra etu bi koi ase ki America khan pra tu hoile COVID-19 ke bhoi nakore, enia koise. Ki mane ki etu khan ke tai khan serious naloi na kura karne America tu hoile bishi bia hoi ase. Etu karne moi tate jabole mon nai. Moi laga tourist visa, moi India te berabole aha laga visa tu business laga visa te convert kuri dibi kena tai etu court ke approach kura laga moikhan dikhibo parishe. Aru tai etu bi koishe ki moi laga family khan bi sob manu etu India te aina thakibole parile kiman bhal koina tai laga wish ekta kola moikhan dikhibo parishe. Etu khan sai moi bishi bhal khushi pai ase ki India te bishi notun cases olai thaki ase, hoile bi ekjon manu pra aina ase na bishi bhal pra ena control kuri ase, khushi pa laga, tai laga ekta khushi shanti pa laga India ke hua laga opor te etu moi apni khan ke ekta khobor bhal hua nimite ene apni khan la knowledge karne janai di ase. Aru yate moi bishi interesting ekta aru etu manu laga kotha te pra, etu manu pra koa laga te pra moikhan learn kuribole bishi ase. Aru etu moikhan karne bishi lesson dangor ase. Moikhan bi etu nishina bujibo parile tu moikhan laga state, moikhan laga jaga tu hoile bishi age jabo koa tu moi ekta learn kurishe. Yate ekjon manu laga naam tu hoile Sharad Pawar koina ase. Etu manu para politics opor te koa laga moikhan hunibo parishe. Tai koi ase ki politics aru politician kun pra bi public ke granted nalobo lage koa laga tai pra koishe. Aru tai koi ase ki etu Indira Gandhi aru Atal Bihari Vajpayee, etu khan tak bi great leader, etu khan tak bi etu girabo parishe, etu khan ke bi jitibo parishe. Tu hoile alag manu tu ki ase koa laga hisab te tai etu duijon ke bi comparison kurina koa laga etu opor te dikhishe. Aru tai koi ase ki apni khan eneka hi common man laga, etu moikhan public khan laga bishi faida uthaishe koile, apni khan hisab nathaki kena apni khan la power tu hodai thakibo nishina bhabishe koile, moikhan ketia bi job job nathakibo. Aru moikhan democratic country te thaki ase, etu karne moikhan laga hath te ase apni khan uthabole girabole, etu tu tai koishe. Aru tai etu bi koishe ki apni khan hodai apni power tu eternally hodai eneka thakibo koina apni ketia bi nabhabibo lage. Politician khan kola tu tai pra etu bhal pra perform nakura karne etu Maharashtra laga state ke example tai ekta loi kena koishe. Hoile bi etu moikhan sob alag state bi learn kuribole bishi important ase koa tu moi dikhibo parishe. Aru tai pra koa nishina yate moikhan bi public khan pra hoile bi janibo lage, moi khan complain ni kurina bohibole nahoi na, right time te vote tu kun ke dibo lage, kun ke uthabo lage, aru kun ke uthaishe koile moikhan hosa public ke sabo, etu moikhan sai kena vote kuribo lage. Khali complain kurina bohi thakishile nahobo. Moi khan elect kuribole, tahan ke olai dibole, dangor kuri dibole tu public laga hath te ase. Hoile bi moikhan pra right decision lobole napare kena, moikhan manu laga dimag te hi thake. Etu karne, etu manu nishina sob manu thinking thakishe koile, moikhan laga bhabana tu thakishe koile, bishi moikhan age jabole ase koa tu ekta lesson learn kura moi apni khan ke etu janai di ase. Aru etu la next te ase, Indian manu khan more than 1500 South Africa te etu phasi kena thakia, stranded kurina thakia khan tu hoile India laga country te anibole etu government para tu hoile etu arrangement kura la moikhan dikhibo parishe. Moi khan janishe ki last time moi apni khan ke koishe Africa te kineka kurina bishi etu COVID-19 notun cases tu olai ase. Aru etu bi symptoms najana, asymptomatic ki ase koa laga tu etu bi moi apni khan ke janai di ase. Etu karne India manu khan jaldi hi anibole tu koshish kura laga etu bi moi apni khan ke janai di ase. Aru etu la next te ase, ekjon manu etu retired Delhi University professor. Etu manu victim hoise etu cyber fraud laga. Etu karne moi apni khan ke bishi kobole mon ase. Eneka bishi etu likhia puria thaka manu tak bi eneka phase koile alag manu phasibole tu bishi sosta ase. Etu karne moi apni khan ke every time koi, apni khan laga credit card hobi aru debit card hobi, moi apni khan ke every time koi, apni khan laga details khan tu hoile najana manu ke nadibole. Aru apni khan kitiaba tu bank te pra ase koina bi link pathai dibo apni khan ke, ki yate fill up kuribi, apni eneka, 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 etu ki ase, bonus pabole nimite ki pabole bishi ahibo. Yate bi etu manu ke eneka kurina phasi kena ase. Etu karne morom pra moi apni khan ke koi, apni khan kiba eneka message bishi important, are etu tu bishi bhal ase tu, eneka apni bhabishe koile bank te direct jabi. Jaina ena ena moi logote message ahishe, etu hosa ase na misa ase? Misa misi online te para apni kita bi apni laga documentation, apni laga details, bank account laga kita bi nadibi kola tu, etu moi apni khan ke bishi important janai di ase. Aru etu next ase, ekjon manu para COVID-19 tai para lagi na, khali tai para hi almost 100 nishina manu ke etu bemar lagi dia la tu ekta dikhibo parishe. Etu kina koishe koile, tai jani ase ki etu COVID-19 laga symptoms tai logote ase koina jani kena bi tai office jai na ase. Etu karne moi apni ke etu bishi seriously lui dibole mon ase. Morom para etu bishi moikhan responsibility lubi. Kunba manu jodi apni COVID-19 bemar na thakile bi, moi eneka thaki ase, ola ena bhabishe koile, jaldi jai na check up kuri lubi. Aru apni eneka olop gao bia thakishe koile, ajikali tu morom para kote bi kam te bi najibi, apni sida phone kurina koi dibi ki moi aji gao thik nai, moi kam te nahibo. Aru apni until and unless apni check up kuri kena thik na thake tak tu hoile, morom para kam jaga te hoile bi, aru sathi sathini, na hoile manu la ghor te hoile bi, visit na korile bishi bhal ase. Kile mane unknowingly apni para manu sob ke etu phelai dibo. Etu karne eneka laga symptoms apni suspect thakishe koile, na hoile apni gao thik nai koile, bahar te na jabole, kam jaga te bi na jabole, ajikali tu hoile pura apni bhal para check up kuri kena thik ase, eku nai koa time te jabole nimite, etu bi moi apni ke awareness ekta janai di ase. Etiya moi apni ke COVID-19 laga report hoile brief para, short para apni ke janai dibo. Etu moi apni khan laga knowledge karne, apni ke dunia te ki hoi ase, at least moikhan dunia sob laga janibo naparile bi, at least moikhan laga osor te country thaki khan laga, aru dunia as a whole world te etu laga tu moi apni ke janai dibole mon ase. To moikhan laga osor te country thaka khan laga bi moi koi dibo, etu para bhal para huni bi apni khan bi aru dimag te rakhibole apni khan knowledge karne etu bishi bhal ase, etu karne apni ke janai di ase. First te Pakistan te hoile 2752 notun cases ola la tu dikhibo parishe. Aru aji tak etu Pakistan te etu COVID-19 bemar registered hua tu 2,46,351 hoise kola tu etu bi moi apni ke janai di ase. Aru Nepal te aji tak etu la bemar ahina total cases registered hua tu more than 16,000 ase, aru 35 jun hi muria laga tu dikhibo parishe. Aru Myanmar te tu hoile 326 hi registered hoise, aru choi jun hi muria laga yate bi dikhibo parishe. Aru etu la next te China te tu hoile more than 83,000 ase, aru more than 4,000 manu muria laga tu dikhibo parishe. Aru etu la next te ase Bhutan. Bhutan te hoile 82 hi ase aji tak, aru ekjon bi muria laga tu dikha nai. Bhutan etu la country tu hoile kineka kurina successful hoise etu COVID-19 ke rukhabole, etu nimite moi detail analysis kurina apni khan ke video dibole koshish kuribo. Aru etu la next ase Afghanistan. Afghanistan te more than 34,000 hoise, aru 975 manu mura la tu etu bi dikhibo parishe. Aru etu la next ase Bangladesh. Bangladesh te more than 1,80,000 ase, aru 2305 manu mura la tu dikhibo pare, etu bi apni ke janai di ase. Aru etia Nagaland laga te ase. Nagaland te aji tak etu laga bemar aina total cases confirm hua tu 753 ase. Aru etia etu laga bemar Nagaland te lagi na thakia manu khan tu 449 ase. Aru etu bemar lagi na Nagaland te bhal hoi ja aru bhal hoi na khan tu 304 ase kola etu bi moi apni ke janai di ase. India te aji tak etu laga bemar aina total cases registered hua tu more than 8 lakhs hoise. Aru etu laga bemar India te lagi na thakia manu khan tu more than 2.8 lakhs ase. Aru aji tak India te etu laga bemar lagi na bhal hoi ja aru bhal hoi na khan tu more than 5 lakhs ase. Aru India te aji tak etu laga bemar manu mura tu more than 22,000 hoise kola tu etu bi moi apni ke janai di ase. Etia world laga te aise koile more than 12 millions hoise. India laga te aise koile 1 crore para bi bishi, more than 1 crore apni khan dimag te rakhi lobi. Aru more than 5 lakhs manu murise dunia te etu laga bemar para. Aru more than 73 lakhs recovered, mane etu bemar lagi na dunia te bhal hoi ja aru bhal hua la tu dikhibo pare apni khan ke brief para COVID-19 laga dunia laga aru moikhan osor te country thaka laga report janai di ase. To family members khan, aji la report iman tak thakishe. I hope etu laga video te para apni khan knowledge paishe aru etu tu hoile bishi informative aru helpful thakishe koa tu moi believe kuri ase. Hoile bi jodi apni khan kiba doubts thakishe koile moi logote comment section te likhibi, moi definitely next episode apni khan logote apni khan la doubts tu hoile clarify kuribole koshish kuribo. Moi apni khan ke next episode te log kuribo. Till then, apni khan sob manu stay strong, stay safe, pray for the world, Khunalem, Nagaland.